Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So, videonya kali ini aku pengen ngasih tahu cara membuat clear slime. Dan ini clear banget. Ini atasnya aku kasih kayak gini nih. Ini clear banget, tapi ini kayak agak apa ya? Ini tuh terlalu berwarna. Oke. Dan ini kita hanya nunggu beberapa menit saja. Dan stretchy. So, kalau kalian pengen tahu, nanti ya. Dan ini juga ada kayak gini gitu nih. Kita nggak usah pakai. Kalau kalian pengen tahu, let's go. Bahan pertamanya yaitu lem, slime activator atau enggak borax solution, air. Ini airnya aku taruh di wadah ini, main-mainan dokter. Harus sediakan 20 warna, tapi sekarang pengen satu warna karena ini aku bakal aku bakal warna campuran gitu. Ya, 2 warna neon, ungu sama pink. Ini tuh kayaknya apa ya? Buat gelang gitu ya. Nah, kayak gini. Tapi kalau kalian tahu, kalian komen di video ini. Seperti biasa, wadah dan sendok dan cup yang terakhir ya. Ini dia cupnya. Oke, pertama kita tuangkan lem. Oh my god. Nih ya. Lemnya semuanya kita tuang. Oh, sorry guys. Dan ini tuh slime itu aku ini tuh slime itu bagus. Pas kemarin ya sebenarnya aku buat, terus aku diemin selama beberapa menit, akhirnya udah jadi clear. Jadi kita tunggu beberapa menit saja. Oh my god. Nih ya, udah kita tuangin lemnya. Selanjutnya kita tuangin air. Ini ada ininya. Serah kalian, tapi aku mah maunya secukupnya. Setengah lagi, 1,5 ya. Nanti jadi itu stretchy. Kalau aku 1,5. Selanjutnya kita tuangin lem 2 coloringnya ya. Nih, kita tuangin. Dua dikali 2 sama dengan 4. 4 dibagi 4 sama dengan 1 bungkus tisu, harganya 6.000. Ini kalau aku sih sekarang gak mau tebel banget, jadi aku tuangin pink neon 1 tetes dan ungu neon 1 tetes. Dan bakal jadi seperti ini. Tapi aku tuh karena kapnya buat. Oke, diaduk sampai warna yang disukai ya. Itu warna kayak ungunya itu nggak dicampur. Pasti nanti aku tangkap.
kita tuangin dikit lagi aja. Oke, dan ini ya. Ini sebenarnya aku sambil dicas. Sorry kalau kurang. Selanjutnya, kalau misalnya kurang air boleh tambah. Ini kurang air. Kalau aku emang buat lagi. Oke, kita aduk. Selanjutnya ini udah aku aduk. Aduknya hingga sampai rata ya. Kalau nggak ada pewarna juga nggak apa-apa kok. Kita tuangin ininya dikit-dikit dulu ya. Tutup botolnya satu. Satu dikit-dikit dulu. Emang aku baca dikit-dikit. No, ketupan. Ya, taruh ya. Ini waktu itu aku beli di Teddy Slime. Teddy Slime dan Instagramnya juga Teddy Slime. Tapi udah di follow back setelah aku. Clear slime. Oh, dan ngaduk-aduknya juga kayak dilipat-lipat gitu. Oke. Udah kita aduk aja ya. Cek aja itu. Tapi gara-gara kamu, mamaku tuh mempercepat pernikahan aku. Kamu gak bahagia, Sat? Menurut kamu aku bahagia? Punya teman? Oke guys, kita masukin ke cup. Kamu harus kasih tahu mamaku kalau kamu Nanti jadi kayak bling-bling gitu. Yang ini emang agak padat. Kalau itu, emang kalau clear slime gitu. Sini bantuin ibu parut kelapa. Ayo terusin. Ya seperti ini. Terusin. Gak mau bu, nanti kuku Melisa rusak. Tuh, udah bagus kan? Rusak bu. Melisa Bisma itu sukanya gudeg, jadi kamu tuh harus belajar. Gudeg itu juga salah satunya harus dimemerlukan santan. Makanya ini kamu harus belajar. Ayo. Kalau Bisma sukanya gudeg, beli aja di restoran bu, kan gampang. Gak usah urut segala. Jadi kuku Melisa tetap cantik. Di kampung ini gak ada restoran. Adrian, kamu beda banget sih sama Melisa yang kemarin. Kalau Melisa
Melisa yang kemarin itu tuh bisa masak, baik. Ibu, itu tuh bukan Melisa. Melisa tuh yang ini. Itu tuh Sarita, Bu. Semua pasti salah milih. Mau jadi apa? Bisa kurus kering badannya kalau kamu jadi istrinya. Itu ya, Bu ya. Udah, dia tinggal di kampung. Ini dia. Dan sekarang kita bakal tuangin. Dan ya. Rekening kita. Iya. Terus kerjaan kamu gimana nanti? Apa sih mau dipecat kok? Gimana? Aku pakai yang Oh gitu sih. daun. Kamu tahu nanti aku sama teman-teman aku. Masa pengen pacar tukang martabak? Ya kenapa emangnya? Halal kok. Bukan yang mau rampok. Udah aku pulang. Pulang nih. Ya udah pulang sana. Masa nggak tahan aku sih? Aku kirain pulang ya. Udah pulang. Udah aku pulang. Udah aku pulang nih. Aku pulang nih. Balik tuh. Balik. Aku sampai nggak pulang. Ini dia. Kenapa ya hidup aku kayak gini banget? Aku bakal tambah yang ini. Adalah Ini fetch home ya usah deh. kenapa hati aku Bisma? Oke, kita tunggu beberapa menit. Palingan kita bakal tunggu beberapa menit saja. Oke guys, dan ini juga udah clear ya. Dan ini masih siang, no aku masih pakai baju ini kan yang kayak tadi. Lanjut ya. Sorry kalau berisik gitu. Oh my god. Stretchy. Sampai kayak ini. Ini dia. Oh, stretchy. Udah kan? Kalian hanya nunggu beberapa menit saja. Dan ini udah beberapa menit dan sudah jadi clear slime-nya. Sambil makan takoyaki. Enak. Oke. Aku mau lampu sama ini. Bergaya. Oh my god. Banyak clear slime. Bagus kan? Kayak agak jelly-jelly gitu. So, thanks for watching guys. Yang udah nonton video aku. Dan kalian jangan lupa subscribe di bawah. Subscribe di bawah. Like. Komen untuk video ini. So, ini dulu video dari aku. Dan cara buat clear slime mudah kan? Tapi kalian itu harus agak lebihin air ya. Oke, tadi aku 1,5 ya. Mungkin kata kalian banyak, tapi itu bikin clear slime cepet jadinya.
Oke, ini dulu video dari aku. Jangan lupa subscribe, like, comment, and bye-bye.